Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Ogostor 15 tarík, 2025. Nuhu TV r torfóttu añí onorar bái Solman. Onora ze honó kiyóttun Nuhu TV t hóbor ya mocwara dibar tákile 01894023106, ei lombor ibár mazé imo ya WhatsApp or zoriya dit faribá. Onorar awazoré hefazot gorá zaibou, incáallah. Añára Nuhu TV r torfóttun hámica Rohingyaloré ettefakor dhak diyat así. Agó diyí, sámmo diyum, ehóno dir. Rohingyattún mochúr sairgwá tonzim asé. E sairgwá tonzim zeéñtte lóti ettefak óiye buli hoiyóre koumor sámmo di wazahát goijjé. Yar baade lóti ek kempottún hún hóraba. Yar baade honómikká zaite rukawot, ek kempottú arek kempot zaite, ek górottún arek górot zaite ze rukawot ín asíl, ín bekkín bon ói geilgói. Alhamdulillah, ehóno Rohingya ól azadir sáte rifuzir kempor mazé solafira gorí fare. Yián nuwa ekkán hóbor óilde, kemp 8 ottún kissú hom Rohingya óle rifot diyé dé, hé mutabek zana giyé dé. Goto giyé dé Ogostor 14 tarikor din ratiya B-35 ot tákoiya Maá Salam hoó dé uggwá Rohingyare kissú sontorasi óle dóri loi giyé. Asolotor mazé hítara óilde sontoras, lekin hítara nam bese dé Arsar, ziyánor zoriya Arsar nam uddá hóraf ói zargói. E Maá Salam hoó dé íbar hokkán fothó diya giyé. E fothór mazé soón Maá Salamor átor mazé súri mariyóre hondila rokto lal gorí felaiyé. Yar baade fiçór mazé hon dóronor mairdór goijjé. Añára Nuhu TV r torfóttun taakid goijjí dé, hé mutabek zana giyé dé, ún honó Arsar manúic noó, ún Arsar nam besiyóre Arsar namoré hóraf goríballái dhahati goré dé hodún dhahaitól ól. Ún óilde kemp 8, blok B-32 or mazé tákoiya, ezzonor nam óilde Dusan, areggwá óilde Sodu, areggwá óilde Siras, areggwá óilde B-24 ot tákoiya Ansarullah, areggwá óilde kemp 9 ot tákoiya Nurul Hok. E dhahaitól óne goto haliya ratiya, raitor 11 baze e Maá Salamoré dóri loi zaiyóre, hoitó sare gum gorí loi zaiyóre, beca beci mairdór goijjé, zulum wagaira goijjé. Yar baade APBn fulic zaiyóre ahér manúic íbaré uddár gorí ainné. Ze honó koumor mazé endilla ze dhahaittún asé, e dhahait únoré rukíballái hár uggwá Rohingya tonzimottú zimmadari asé, yar baade hár Rohingyattún zimmadari asé. Úne ekkán kosúri goijjé dé, dhahati goijjé dé híyan, arekkán dhoóñr kosúri goijjé dé óilde uggwá tonzimor namoré hóraf gorédde yían. Rohingyar tonzim ól zeéñtte lóti ettefak óiye, éñtte lóti ek tonzimor bútor arek tonzimor lái honó hásad nái, táileó nái fán gorí táker, tákileó no dahár, milimiciyóre táker. Eén thaim ibár mazé endilla uggwá tonzimor namoré hóraf goríyoré tonzim íbaré duniyar sámmoddí kosúrmon banaibár kucíc gorédde endilla dhahaitól únoré rukí dónnan hár uggwá Rohingyar tonzimorottún zimmadari boinné. Ún óilde Rohingyar tonzim óle ze ekkán ettefak óiye, ettefak yíanoré báñgito saádde. Endilla dhahaitól únoré ze ziyót faro híyottún dóriyoré Bangladecór hókumotor átor mazé tulí dibállai añára Nuhu TV r torfóttun aros gorír. Eddulla hotá.